Sak baithangni dormono swlaimano kebengwi choba khlaimao sohid wngkha Sikhni Dosom Guru Gobindo Singhni khoroknwi sajla. Borokni sak baithangno bedogwi rwmano jotoni bwskango tisana bagwino kendro haphangni bwkhaktwi 26 December salmario Birbal sal palaijaknai hwnwi saklaijakha. Kwrak salo Birbal sal palaimani pandao manjagwi obhaino sakha Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharjee. A salni palaina bagwino a salo Tripura Pradesh BJP ni luajimung bai Chanmari School bwskango kaisa himbotok khlaijakha. A salni himbotogo manjakha Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharjee, Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar, kwcham MLA Dilip Das, kwcham MLA jwk Mimi Majumdar no khobwi kubuini adongrok. A salni himbotogo Chanmari ni kwbangma lahar gurimani yagulo Chanmari ni Gurudwaro mwthak phaikha. Aro sohid wngnai khoroknwi sahibjada songno borom rwmani bisingtwi kaisa surimung panda songchajakha. এটা 13 বছরের, এটা 15 বছরের বাচ্চাকে নৃশংসভাবে শুধু একটাই যে ধর্মান্তকরণ, ধর্মের পরিবর্তন, শিখ ধর্মের পরিবর্তন করে তারা অন্য ধর্মে পরিবর্তন হোক, সেটাকে সামনে রেখে তারা এই ধর্মকে, নিজের ধর্মকে, স্বধর্মকে ঠিক রাখার জন্য যেভাবে তারা লড়াই করেছিল এবং আজকের এই দিনে সেই বাচ্চা দুটোকে যেভাবে অজিত সিং আর জর্জর সিং, 13 বছর এবং 15 বছরের বাচ্চাকে হত্যা করা ছিল নৃশংসভাবে। এটাই সারা দেশে, আমাদের দেশে একটা প্রধানমন্ত্রী বলেছেন, এই দিবসটাকে বীরপাল দিবস হিসাবে উদযাপন করা হচ্ছে। তারই অঙ্গ হিসাবে আমরাও এসেছি গুরুদুয়ারাতে তাদের জন্য প্রার্থনা করার জন্য। তাদের যে ত্যাগ, সেই ত্যাগটা মানুষের সামনে তুলে ধরার জন্য আমরা এখানে উপস্থিত। Thank you. A salni himbotok tei surimung pandao kwbangma cherairokno khobwi okrarokbo phai manjak phaikha. Bureau Report, Kok Khorang.